Joy, barang gue yang kececer, udah ada yang nganter belum? Belum. Lu ngapain sih? Desain rumah. Hah, kan kita arsitek. Kalau nggak desain rumah, desain apartemen, desain kantor, desain kafe. Kan tugasnya arsitek emang kayak gitu. Oh, elah. Lu tanya sama gue kan? Hah? Ya gue udah jawab, gue lagi desain rumah. Kok lu pakai emosi sih? Ya gimana gue nggak emosi lah. Lu nanya apaan, minta jawabannya apaan? Udah suruh lanjut. Udah nggak sadar. Selera, dikatanya mau makan. Kalau mau makan, ke kantin aja. Pop, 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 pop. Jarang-jarang nih Mbak Marsha sama Mbak Bita barengan gak ada di kantor. Iya juga ya. Terakhir kapan ya?